बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पोकपता ngairiba angangi nakonda azan haibagi hukum mas'ala angang nupa natraga nupi poklabagi matungda mahaki yelom thangba nakonda azan amasung oirom thangba nakonda iqamat haiba sunnatni mas'ala poklapata ngairiba angangi nakonda azan haiba matamda qiblahda mai onba amasung hayya ala salah haiba matamda mai yelomda leithokpa aduga hayya ala falah haiba matamda oiromda leithokpa asi azanda sunnat oibagum masidasu sunnatni adum moinamak nakongda khusa thinjinbadi sunnat natti haibadi nakongda khusa thinjillaroi